Sanibonani molweni ndanamkela ku-TV ngesiXhosa. Nanko ke uNjengaye nomkakhe befike ePenthouse beqhubana uhamba ne-security ke kuzokhutshwa uKwenzo. uKwenzo umxelele ke uba uyise naye kaloku phaa wayibhatala i-deposit and kwa uphetheni bemlwele esithi uKwenzo yindlu yakhe lena, wena uzikwazi ulifike nje somkhupha ngolu hlobo umfuna umkhupha ngalo. Wathi omnye yindlu yakhe, wagqibelela ubhatala yena apha xa ezondixelela loo nto. Watsho ethi kwi-security masimkhuphe. Sithe i-security kasisiyambamba wabe sithi uKwenzo, hey unganibambi wena, ngapha uNjengaye uthi ndithi mkhupheni otherwise nizophelwa imisebenzi ninonke nina, usho kwi-securities. Uthe xa sithi siyambamba uphethini wabe sesikhwaza sinthi hey nje enough. Hayi ke benokwenzo ngapha ezitsala kusibongile ukhona ubukele ke yonke lento eyenzekayo bethi nakho kwanto angayenza. Uthe ke uNjengayo uba bakaphumi ke aba phaa bazombona kakuhle yena udikiwe yiyo yonke lento yaba, wabe sithi kumphethe nakho umuntu uzophuma phaa. Wathi uNjengale yalo mjolo mayiphele into, ngoku bafike ekugqibeleni into, watsho waphuma wabashiya apho. Uphetheni ushiyeke engazi noba makathini, wabe uKwenzo ke nezingxumelene nomntu wakhe uSibongile wakhe bemile nje, baphuma ke bemka. Usizi olunguneli lulinde lwaphinda laboma maliphinde lufowune lwandle. Indoda yathi seyifikile yabe ime ngomthi phofu yoyame phaa, inxibe laa shoti nalanto imhlophe bethe uzozinxiba kuthole nje ispoti ngumkhize ke phofu. Umkhize lo vele wamxaba makalinde 2 minutes uyeza uyambona umkhize umbhizi yamkroba. Into endingekho sure ngayo uba umkhize akazi noba nguneli lathetha naye okanye wenzekani, but ke uye wema waba nemkroba emgqibeleni uvele wachwecha umkhize wadla phantsi umshiye apho. Uneli ke uphinde wabuya wabuyela endlini, ufikile ke endlini ke abanye bemlindile othuli khanga bakwazi ukulinda bevuyela uba ayisukubona umntu wakhe, bayambuza buhambe njani. Tshulo uthuli uneli uba hayi guys, into ayenzileyo umntu umyeni udle phantsi akabambi kwa fowuni leyo. Uthi ndibuye ngazama ukumfowunela akaqalisi ukubamba yakhe ifowuni. Kwakwenza uSibongile ke uhleli ke futhi ubonakala engonwabanga, uthi ebengazi uba ubomi babo bungabuyela bangabuqala ngale ndlela. Ngapha uNjengaye uthethelela uNomalanga bayalwa nonkosikazi wakhe ngenxa yabo. Yena zange ayicingi into yoba uyoze abe yile ntombi ekumele ikhethwe or abe ngumakhwapheni. uKwenzo ke uthe awunguye umakhwapheni and soze ube nguye futhi zange waba nguye. Umxelele ke uba naye azange wazixelela uba impilo yabo ingade ibe nje. Wathi ke kodwa kuzoba right, yonke into izodlula. Babe benqanelana ke besondezana bekhisana. Uyiqhawule phakathi ke uSibongile lokhisi sithi yena akakwazi yenza yonke lento lena. Wathi uzolala esofeni, wangalala ebhedini. uKwenza uthe no it's fine, angalala kwibhedi yena uzolala esofeni. Wabe semshiya ke esithi uyohlamba. Uneli uyaqhubeka ke nokusebenza njengesiqhelo kwaDlamini. Ulusizi ke uncokola nothuli ngalento yayizolo. Kungene umkhize ke ezokhupha into kwi-microwave waphuma. Wema pha ngasemnyango mamela uneli ethi khange abone kwabona ubuthongo, aka-understand ukuba umhlaba usebenza kanjani, ukunika kanjani indoda uyithande then yona ikwenze kanje. At least uba ebetsho something atsho uba akandithandi kunokundishiya kanjeyana ayikho fair. Uyalila ke uthuli uyamthulisa umbeke esifubeni sakhe. Kubi kwakulo memnyango ngokuncame wahamba. uKwenzo noSibongile bayajimisana ke uyasendlini yabo. Bathe besebhizi ke gulukudu sokhabasi wami noNomalanga. Akusanokwa nonokwa niqala ucango lonakele kule ndlu vele kuthiwe shu phakathi ngabantu. Nangu engena ke shawutisa ke usokhabasi ethi uKwenza umbetheleni umntana. Kwenza umxelela uba yena zange wabetha uNomalanga nangemini eyi-1. Watsho ethi wengathi undilibele wena. Wabe sithi omnye hayi uNomalanga athethi inyani. Wabe sesitsho uNomalanga uba hayi ayingokwenza tata nguSibongile. Hayi ke waziphendulela kuSibongile imbuzo uba uzomxelela ukuba nguwe oqale waniphosha kuqala. Hey usokhabaso wabe yena esithi hey khawume wena ubepepereza wena ngubani okubuzile uba thetha. Wabe semncedisa ke uSibongile ethi zange abethe kwaNomalanga yena noKwenzo bancedisana. Sokhabaso uthe uKwenzo ulihlaza ulibele. Wathi uKwenzo hayi tata andikulibela ngokulibala kodwa anandaba noba kwenzeka ntoni, but into endiyazi uba mna khange ndimbethe uNomalanga, noma ungandibetha undibulale. noSibongile ke wangqina ethi khange uNomalanga lixoki, khange sibethe uNomalanga thina. Sokhabaso ke bekhala ngesilima ke singuKwenzo ethi uSibongile yincukuthu. Ethi akaphinde nje abeke izandla zakhe ezimdaka kumntana wakhe.
bloody mosquito. Usibongile uthe ke uba naye akandilentukanga, akandibambanga namani, washawutisa kuSokha sesithi thula, hamba nomalanga uthatha impahla zakho zingekade zinxitywe ngulo Jezabheli. Wathi uSibongile asinxibelani nokunxibelana siyosayizi eyi-1. Washawutisa uSokha sesithi, hey, shut up wena mani. So uSibowi ke ukwazile ke into yokuzimela ke kuSokha ke kule game. Khange athobele kwanto nomalanga noSokha ubahloniphile kwagqitha elapha ixesha lelakhe ngoku eli. Asazi ke, enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi, bye.